Hi guys, welcome to my channel. My name is Mamfeli. If you like the content, please press the like and subscribe button. Please don't forget to comment if you like the content. Today we're going to be talking about uShadrack Sibiya, into ibisenzeka eMadlanga Commission. Okay. Utata uMadlanga ke umbuzile undoba Cape Town ngeJanuary 8 wayofuna ntoni. Wayeye kwi-ANC galadina yeJanuary 8 statement okanye wayekwenza ntoni. Uziphendulele ke wathi no, as i-official yasemapoliseni waye wa-deploya khona into ba ayosebenzela khona from the 5th until the 12th of January last year, 2025. Ukhumbule ke into ba wabonana no Brown Mokgotsi baya kwi breakfast. Uyakhumbula into ba kwi ad hoc committee wathi wade wabhatalela uBrown Mokgotsi i-breakfast engenamali yokubhadala i-breakfast, and ayizange ihlale kamnandi lonto leyo kuBrown Mokgotsi. Ubuziwe ke into yokuba bahlangana insuku ezingaphi benoBrown Mokgotsi, uthi bahlangana kanye. Sigqithe ke apho azobuzwa because kaloku une affidavit andithi azobuzwa nge-BMW emhlophe ebonakala kwi-video kaKatiso Molefe, emzini kaKatiso Molefe. Kulapho witness F ephethe khona i-bag, i-gift bag ekungaziwa ke into ba inoba inantoni ngaphakathi, and uDumisani Khumalo ke uthi kusenokwenzeka into ba kwakukhona imali pha okanye kwakukhona i-sweet or chocolate. So they are still waiting for the scanners into ba bajonge into ba kahle pha kula bag wayeyoyithatha kwaKatiso Molefe kwakukho ntoni, because zange ahlale ixesha elide. Kuyabonakala into ba wafika ngo-22 and then by 10 past wayesehambile. Uhamba ngale BMW ke. So le BMW ilinka uShadrack Sibiya, ivela ngoba i-allocate kuShadrack Sibiya. Shadrack Sibiya lo ongumphathi ke wabo o-witness F aba. So yena ke witness F lo uyirana allegedly kuthiwa ke uyi-middleman okanye uyirana yes officials with i-cartels, because bona aba izikhulu ezi azikwazi ukuyikoleka le mali. So witness F yena nguye okolekayo, and ke i-chats ze-WhatsApp ziyaveza even impala ezi ezadilivwa kwi-farm, abanye bathi ke i-game reserve kaShadrack Sibiya, ziyavela impala eziyi-20 kwi-WhatsApp zika-witness F. Usazophendula ke because uShadrack Sibiya uzobe ekhona nakusasa eziphendulele. Size kwi-PKTT. Yakhumbula into ba umchunu ne-PKTT uthi wayibhala ehlele ku-Rondaville kwakhe nge-31st, the time abantu bejuxuza kumnandi, yena ubhala ileta yoba makudisbandwe i-PKTT so that ingazulandela i-cartels ezi eqale ukuzilandela eziseGoli. So it had to be disbanded nje urgently so that bangazuphazamiseka. I-WhatsApp messages ke ziyavela apho uBrown Mokgotsi ethumelela uMatlala into ba i-PKTT has been disbanded with immediate effect, so said kuzoba right. And then ke ngoku kulapho ke ngoku ebonakala khona into ba hayi man umchunu uyalinkeka up, but ayikho into ebambekayo emlinkayo because naye unale middleman yakhe enguBrown Mokgotsi. Brown Mokgotsi lo wayebuzwa ke into ba intoni emdibanisa naye, wathi ke na ke he's an associate. Waqala wamphika wathi akamazi, but at a later stage wathi he's an associate. All right, phinde ke ngoku kuzovela into. Uyamazi mos uShadrack Sibiya xa ngabe ethetha unalento yokufamblisha athi ethetha apha abe ephaya. Kuya kwavela no General uHilda Senthumule
obesebenza phaya. Uyakhumbula the 121 dockets ezazigcine i-head office kaSibiya, ofisini kaSibiya, apho athi ke yena bekungekho dockets ebezikhollecta khona i-dust. Ezi dockets ezi bakudalanga zifikile, bayaphosisa aba be-PKTT abathi xa bengenza umsebenzi bathi i-dockets zise-head office kuSibiya zikhollecta i-dust. So ubiziwe ke kwimadlanga uHilda Khosi eSenthumule lo last year, if I'm not mistaken, waziphendulela ke into dockets kusebenza kanjani. Wabe seyabuzwa ke into yoba umbona njani uKhumalo noNhlanhla Mkhwanazi. Wathi yonke amadoda bayasebenza futhi wangathi uboss wakhe uSibiya umjongela phansi. So I think amcaphukisa loo nto ke, because ngendlela ebemhliphiza ngayo ke uSenthumule namhlanje nje uthe okokuqala nje une-recording ulixoki uliphixi-phixi lemenemene lo Senthumule, because nasi i-recording apho ahleba khona uDumisani Khumalo and uNhlanhla Mkhwanazi, apho athi basuka ngapha KwaZulu Natal aba bacinga into yoba babhetele kwa uNational Commissioner ke uFani Misimola, lona lelinye nje imenemene. Iyavakala ke i-recording ethetha kanjalo ke uSenthumule, and uthi babemwonishile ke uzibonele naye ngendlela ekwenzeka ngayo. So yadlala ke le recording. Wabe sethi uyakhumbula na uGeneral uMacheng efikile apha ezothetha ngoku ba ne-link noMatlala, into yoba wathi uMatlala wayemfuna i-Ozempic empha imali ntoni, ngoba ke niyamkhumbula mos uba ngulowo esithi no, Matlala was my boyfriend, I was calling him Mr. V, yena endibiza Miss Diva. Echo ephosisa ke phofu, because kaloku ayikho enye into azoyijustifya ngayo ezi zimali wayezikhupha uMatlala emnika as a senior official ngoba efuna i-favors. So she had to lie athi uMatlala i-boyfriend yakhe. So uveza ke uSibiya into yoba lo Senthumule lona ke ongathi uzenza ngcono, okokuqala nje wenza i-BBL, wayengakwazi ukuhlala for 3 months, wathatha i-leave ethi akakwazi ukuhlala kubuhlungu, emotweni ulala ngesisu because wenze i-BBL. Niyakhumbula into yoba utshilo ke uMacheng wathi ndingcono mna ngoba uMatlala undithengele Ozempic. What about abanikwe i-BBL nguMatlala? Kwathiwa ngubani lo? Wathi andizummention. So uSibiya made it a point into yoba uzothi xa efika pha the whole South Africa will know into yoba wanikwa i-BBL nguMatlala. BBL ke bayabuza abantu uba yintoni i-BBL. I-BBL ke is a Brazilian butt lift. Inyusa impundu ke zakho zithi nje sithi nca if awuyazi. So ibidrama wethu uShadrack Sibiya unedrama but sisobona ngomso ke uba uthini into, because uyabuya ngomso. Wabuza into yoba ayibo awudinwanga sime ngofo, wathi no, we can continue until 5 o'clock. I was impressed because witness F lo wayevela kwi-CCTV camera nje wayeyinto ethi nje ayindilambile, hayi ndine-flow, engafuni nje ubona into yoba nyani akayifuni le nto azoyithetha, because uyonqena ukhupha amagama ezikhulu zakhe because basesuphini bebonke. If you like my content, please press like and subscribe man to my channel. Thank you.